Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'du. Kemudian daripada itu maka inilah suatu syarah yang latif halus saja Jasidin atas mukhtasar Jauharatut Tauhid namanya, bagi syekh yang fadil lagi alim Ibrahim Al-Laqani nawwarallahu dharihah. Dan kunamanya akan syarah Aqidatul Iman dalam syarah Jauharatut Tauhid. Halnya ku ibaratkan dengan bahasa Jawi, yakni bahasa Melayu, supaya mudah bagi orang yang mau bertadi dalam agama. Nah, jadi orang-orang bahari memikirkan ya kah untuk kita nih barataan supaya kadang alih di dalam mempelajari agama. Jadi nang bahasa Arab itu diterjemahkan sidin kepada bahasa kita, bahasa Melayu mita. Dan kupohonkan kepada Allah Ta'ala. Nah, jadi sidin memohonkan kepada Allah akan taufik di dalam sempurnanya. Amin Allahumma amin. Dengan hormat, jadi batawassul deh, dengan hormat penghulu kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya mudah-mudahan dengan kehormatan Nabi Muhammad yang tinggi Allah memberikan taufik kepada kita barataan Jasidin. Maka kata Syekh rahmatullah alaihi, Bismillahirrahmanirrahim, yakni kumulai dengan berkat asma'illah yang memberi nugraha akan hambanya, lagi yang memberi nikmat akan dia. Itu yang dimaksud dengan Bismillahirrahmanirrahim. Jadi aku mulai Jasidin dengan berkah namanya Allah. Nama Allah itu Rahman dan Rahim. Kemudian Bismillah itu adalah kemuliaan Allah. Arti Allah ini adalah yang dimaksud dengan Allah zat wajibal wujud. Nah, jadi yang dimaksud dengan Allah adalah zat yang wajib adanya. Jadi kalau wajib adanya, mustahil tiadanya. Jadi bilanya wajib adanya, mustahil tiadanya. Nah, jadi di sini kadang-kadang lah kalanya kita berpikir aneh juga. Nang ada sidin, mustahil tiada. Berarti nang tiada selain daripada sidin. Betul dah. Jadi kalau nang ada sidin berarti nang mustahil ya kita. Nah, dan seluruh alam. Anehnya di sini, kenapa barang nang kadada kita takutan yo? Kenapa barang nang kadada kita harapi yo? Barang tu kadada kita harapi, barang tu kadada kita takutan nih. Padahal barang tu kadada. Nah di sini. Nah makanya mengikis nih ini kita belajar tauhid itu mengikis nih ini. Jangan sampai ada waham, jangan sampai ada sangka-sangka nang bahwasanya nang selain dari Allah ini ada sebenarnya. Jangan sampai ada. Mbak buktinya diharapi, ditakutani. Jakanya bujur-bujur keyakinan kita. Ya kah? Adanya nih mustahil, kita dan seluruh alam ini niscaya kada bakal takutan kita. Kada bakal maharap kita kecuali nang diharapi hanya Allah, nang ditakutani hanya Allah. Nah ini. Mudahan Allah mengampuni kita lah. Nah jadi Allah itu zat wajibal wujud. Nah, itu zat wajibal wujud yang bersifat kamalat. Arti kamalat itu nang maha sempurna, kadada kekurangannya. Nah ini kan sudah menarik cinta nih, ya kah? Menarik hati bisa cinta karena pasti sudah nangaran
Akal yang normal, hati yang normal akan cinta kepada sesuatu yang sempurna. Nggih. Pian lawan nang bungas-bungas ketujuh kada. Oh, takutan nam nih umanya ada soalnya. Ya kalau. Nah. Ya kalau. Jadi sesuatu yang sempurna itu pada akal itu, pada hati yang normal pasti ketujuh. Nah jadi Allah itu nang sebujurannya ada. Allah itu zat nang ada ini tadi memiliki segala sifat-sifat kesempurnaan. Maha sempurna benar sidin. Maha suci daripada sifat naqais. Kadada sama sekali Allah itu bersifat kekurangan. Kekurangan kadada, kecelaan kadada. Itu. Jadi jelas kira. Nah, kalau kita mengembalikan kepada diri kita, coba banyak kada kunatnya kita nih. Banyak kada korengnya. Banyak. Nggih, istilah peribahasa apa jar? Tak ada gading yang tidak. Nah itu kita sama apa aja. Deng jar, napa aja. Ujar nang laki. Sama pekem nih. Artinya bisi aku nih, aku kan laki kem nih. Adalah kekurangannya. Ada jenang bini napa simpang 3 sama-sama. Ya kalau mbah simpang pertama Pegalangan, simpang kedua Siko, simpang ketiga ya Ketiak, namanya asam-asam. Itu kekurangan sudah. Sama apa aja, napa? Putihnya, sama apa aja bungasnya, sama apa aja. Itu pasti sudah nangaran simpang 3 asam-asam. Ada kekurangan kita. Itu. Makanya kita tuh disuruh melihati kekurangan kita, menghasilkan supaya menghasilkan tawadu, supaya menghasilkan kita tuh rendah, jangan agak, jangan sombong. Itu. Di hidung ada karak, di mata ada tahi, di telinga ada tahi, ya kalau di gigi ada tahi. Goreng, liur, bau basi. Itu kan adalah kekurangan-kekurangan kita. Nang supaya kita tuh mengingatkan itu, mengingatkan. Supaya jangan sampai sombong itu napa tumbuh apalagi subur. Jangan sampai tumbuh apalagi subur. Nah, jadi kita semakin mengenal semakin beranda hati kita. Mudahan Allah beri taufik lah lawan kita nih supaya kita pinandu lawan diri. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Siapa mengenal akan dirinya, nang dirinya itu naqais, dirinya itu serba kurang, maka dia otomatis mengenal akan Tuhannya nang serba kamalat sempurna. Wa man arafallah faqad jahila nafsah. Siapa sudah kenal lawan Tuhan, maka inya kada tahu di dirinya lagi. Ya istilah kata orang baru itu fana. Mbak menang mun sudah hati itu cagat lawan Tuhan, musyahadahnya ke situ. Nah pada kada ingat di diri, kada ingat dia apa lagi. Nah itu sudah faqad jahila nafsah. Kita cukup mengenal diri gini cukup ya kalau nah di situ sudah secara otomatis kenal kita lawan Tuhan. Nah jadi sidin membahasakan di sini nggih menjelaskan lawan kita. Nah, maksudnya Allah itu adalah zat wajibal wujud yang bersifat dengan kamalat, bersifat dengan kesempurnaan. Maha suci, sidin bersifat kekurangan. Bermula makna Ar-Rahman, yaitu bersifat murah, ya kah?
bersifat murah, tulisannya mudah itulah, bersifat murah yang memberi rezeki akan hambanya. Nah, jadi kada bapilih nih nang mengakuinya kah sebagai Tuhan atau kada nang mengakuinya kah tetap dikiriminya, tetap diberiinya. Anjaba itu nang dimaksud dengan murah, murah pada memberi rezeki akan hambanya yang tiada inhisor, kada bakira-kira, tiada bahingga, inhisor tiada berkira-kira. Ya bahasa kita siapakah julunginya. Apalagi yang dinamakan Ar-Rahman sini nikmat dunia. Nah pada nikmat dunia ini kokot aja Tuhan. Hah? Nah, makanya kita jangan bangga dengan nikmat yang bisa didapatkan oleh orang lain, maksudnya non muslim. Ya kan? Jadi hendaklah kita mencari nikmat nang khusus, nang di situ mengandung ridhonya Allah. Jadi itu nang kita lelek nikmat nang khusus, menikmat nang umum berataan dapat ya Allah. Jadi kalau nikmat nang umum jangan maulah kita itu agak, jangan maulah kita itu sombong. Karena bisa dicapai, didapat oleh orang nang bukan Islam, bukan beriman. Jaka rumah kah, tempat tinggal nih, jaka mobil kah, jaka pangkat kah, napakah orang lain ingin dapat atau bisi bini bungas kah ya Allah, orang lain ingin dapat inggih. Jangan bangga dengan nikmat yang didapatkan oleh orang lain. Hendaklah kita itu mengitihi adakah ada nikmat yang khusus yang sudah Allah berikan kepada kita. Nah itu yang harus disyukuri, itu harus disyukuri. Jadi Rahman sini bersifat mudah atau bersifat murah yang memberi rezeki akan hambanya. Siapa aja diberinya, dikiriminya, ya kan? Apalagi yang dinamakan dunia itu. Apalagi dinamakan dunia. Tuhan kada sayang, ambil aja Tuhan situ kokot situ. Malah kan summa numatti'uhum qalilan summa nadtaruhum ila adzabin ghalidh. Nah, kiriminya aja berataan itu, tapi awas ya Tuhan. Itu wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Dan makna Ar-Rahim yaitu memberi nikmat akan hambanya. Nah ini khusus nih. Jadi Ar-Rahim ini khusus di surga kena untuk mukmin aja. Jadi makna Ar-Rahim ini khusus nikmat rezeki bagi orang beriman di dalam surga. Kalau Ar-Rahman itu bebas. Allah menyiapkan 100 rahmat. Allah mempersiapkan 100 rahmat. Satu rahmat diandaknya di dalam dunia, maka dibagiakannya berataan sehingga binatang-binatang buas kena percikan rahmat, dengan kena percikan rahmat inya kada ganas lawan anaknya. Ya kah? Adalah harimau menjajak anaknya, kada ada. Bahkan bilanya hendak manu anaknya apa? Dirungkaunya, diterkamnya. Itu kucing kada adanya memigut anaknya. Ya Allah, siapa nang manu anaknya bisa disambarnya. Nah itu misalnya saking rahmatnya, rahmat Tuhan itu. Nang 99 nah itu kena khusus bagi orang beriman. Alhamdulillah. Coba nang satu aja berataan, nang satu aja berataan dapat, nang satu aja berataan pokoleh. Apalagi nang 99 itu sama apa yo?
Nang satu aja dibagikan habis sampai binatang-binatang dapat rahmat Tuhan, apalagi nang 99 khusus bagi orang beriman. Ini nang kita harapkan bujur tuh rahmat Tuhan. Syahdan, sunnat membaca bismillah atau alhamdulillah atau berzikir disunatakan apabila dalam tiap-tiap perbuatan yang tiada haram. Jadi sunat membaca bismillah atau alhamdulillah atau berzikir pada tiap-tiap perbuatan yang tiada haram. Sunatakan. Jadi di dalam wajib sunat di dalam wajib sunat harus. 3 perkara ini kita disunatakan membaca bismillah atau alhamdulillah atau berzikir. Sunat hukumnya bismillah. Kalau digawian nang haram bismillah maka hukumnya haram. Tujuan hendak ke pembatuan. Jadi mulai rumah bismillah tawakkaltu 'ala Allah ya. Ya lah. Sampai di pembatuan ulang Allahumma jannibna syaitan, bongol jangan ini nyawa syaitannya tahu kan. Jangan kebiniannya sama gitu aja. Haram berzikir ya Allah, karena di dalam perbuatan yang haram. Hendak niatnya hendak teler, hendak mabuk, apapun nang dikonsumsinya maka sebelum itu haram. Hendak minum atau napakah ya kan? Haram hukumnya ya kan? Main judi bismillah ya. Manu boyang nih. Nah ini ngarannya tarau, katanya tasawufang. Maka haram hukumnya. Haram hukumnya. Jadi disunnatakan kita berbismillah di dalam perbuatan yang tiada haram dan tiada makruh. Karena nah ini ambilannya sabda Nabi besar Muhammad SAW, bermula tiap-tiap perbuatan yang tiada makruh dan tiada haram halnya, lalu tiada dimulai dengan bismillah. Gawian-gawian dari kali mulai wajib sunat harus, wajib sunat harus kada dimulai dengan bismillah. Tiada mulai dengan bismillah atau alhamdulillah maka yaitu kurang berkatnya. Kurang berkatnya. Kita bacari ya Allah bagus kita dah. Hendak sembahyang, hendak membaca salawat, kan sunat dah baca salawat. Nah lalu kada dimulai dengan bismillah maka hukumnya makruh, karena kada melaksanakan sunnah. Jadi setiap kada melaksanakan sunnah maka hukumnya makruh. Baik pekerjaan wajib ataupun pekerjaan sunnat ataupun pekerjaan harus seperti makan minum, goreng dan sebagainya. Bilanya kada berbismillah maka hukumnya makruh karena meninggalkan nang sunnah. Nah lalu kenapa gerang hikmahnya nang jadi berbismillah tadi? Supaya kita ingat bahwasanya bilanya berhasil dengan Allah. Pekerjaan kita, perbuatan kita, gawian kita, bacaan kita, bilanya berhasil itu adalah dengan Allah. Bismillah dengan Allah.
Iyalah. Nah, jadi supaya jangan ada ujub ria sombong. Jangan sampai kita tuh tak akui itu gawianku, itu hasilku. Nah, jadi supaya pinando si hati itu dari Allah. Jaka makan kenapa jadi bismillah? Begitu kita kenyang tahu dengan Allah. Nang maandaki kanyang adalah Allah, rezekinya dari Allah. Nang maandaki kanyang pun Allah juga. Dak minum obat bismillah, sudah tahu juga kita. Nang obatnya dari Allah, nang maandaki ampe sembuhnya Allah juga. Ndak bawurut kah, ndak napa kah? Bismillah kita, ya Allah, nang si tukang urutnya sama itu aja, bismillah dulu, ya Allah, supaya pinandu bahwasanya nang kawa mencabutakan angin itu, menghilangkan angin tadi adalah Allah. Supaya jangan ada nang siapa dulu dong tukang urutnya jar, nah siapa dulu dong tukang cabutnya jar, ya Allah, supaya jangan ada nang itu, nah itu nang dikikis, itu namanya syirik khafi ngarannya. Bahaya, amun kara rancakan bahaya benar itu, bahaya benar, jadi tabiat. Turun bagawi bacari berjualan, lalu pokoleh, nah itu tadi, ya kalau usaha ikhtiar kita dari Allah, hasilnya pun dari Allah. Nah makanya ada di dalam apa tauhid itu yang dinamakan perbuatan mubasyarah, ada perbuatan tawallud. Nah, jadi ada mubasyarah, ada perbuatan tawallud. Contoh, kita makan, mengunyah, menaguk, itu namanya mubasyarah. Timbul kanyang namanya tawallud. Jadi mubasyarah itu dari Allah juga. Nang kau mengunyah, kau menaguk, ya kau mencerna tadi, hasilnya kanyang itu ya dari Allah juga. Jadi gawian kita dari Allah, hasilnya dari Allah. Ampun kita mana? Nak kadadai sekalinya. Itu nanggalan tauhid, bujur-bujur wahdah, niat wahdah la syarikalah. Kada boleh ada sangka-sangka nang lain, tidak boleh. Itu. Mudah-mudahan kita diberi paham, diberi taufik oleh Allah lah. Nah ini supaya nang kenapa kau melaksanakan apa ngarannya itu pesan wala tamutunna illa wa antum muslimun, supaya bujur-bujur mati dalam keadaan muslim. Coba mun kita banggapan unda, hasil unda nah ya amdah nih ini bahaya kalau bina inggi anggapan kita muslim soalnya jatuh kada muslim lagi nya. Al-Quran juga madakan wa ma yu'minu aktsaruhum billah illa wa hum musyrikun. Prosentasi manusia mati banyak dalam keadaan musyrik. Kenapa itu tadinya bangga penang sama itu? Ya Allah, ada keakuannya tadi. Coba kita itihi biar, ya Allah, mulai kita lagi ke kanak sampai kepada balik sampai ke wahini, nah sama apa etikat kita, bagaimana pandangan kita di waktu kita makan, di waktu kita berobat, di waktu kita cari begawi, ya Allah, dan sebagainya. Sampai nangaran tauhid ini, ya Allah, di dalam kita ibadat pun lah, nah gerak dan diam kita adalah anugerah Allah. Seandainya mudah-mudahan kita dimasukkannya ke dalam surga pun rahmat anugerah Tuhan juga, bukan si sumbahyangnya itu kada. Karena di dalam kehendaknya sudah kita tuh masuk surga, lalu dengan mudah, ya kah, secara zahiriah kita itu dilakukannya di dalam ibadah runyuh, pina sutil, pina enteng, pina nyaman gawian ibadat, karena dasar putingnya pajang surga. Sebaliknya orang itu tadi dasar tulisannya neraka, dimudahkan inya gawian-gawian nang pacang masuk neraka, sebabnya itu nah diulahkan. Nah jadi mun kita melihat yang ini takutan benar kita, ini takutan benar kita.
Napa nang mudah lawan kita? Antara taat lawan maksiat tuh mudah nang mana? Antara taat lawan maksiat manis nang mana? Antara taat lawan maksiat nyaman nang mana? Itu kita itihi di hati kita. Ya bah? Mbah melihat kitab, melihat Quran lawan melihat TikToknya menang mana aja enggak. Ya kalau gitu tuh. Mudah-mudahan kita diampuni Allah Ta'ala. Banyak pian lagi nang belum beres lagi, belum tuntung lagi, belum selesai lagi kita nih, belum udah tahu sama apakah kita nih. Nah makanya dengan itu kita ya Allah maharap terus inggih. Model orang tuh bawa umrah pian atau bahaji, sekali bawa umrah rasa kurang, sekali pulang bawa umrah rasa kurang bahaji kan sampai itu hingga rasa kurang terus itu. Rasa belum bujur lagi. Nah itu hendaknya kita tuh belum bujur lagi. Nah itu hikmahnya kenapa jadi kita disuruh bismillah, supaya pinandu unda ya Tuhan, lain nyawa, lain perbuatan nyawa, unda jua itu. Nah jadi karena sabda Nabi SAW bermula tiap-tiap perbuatan yang tidak makruh, perbuatan yang tidak haram, lalu perbuatan tadi tiada dimulai dengan bismillah atau alhamdulillah, maka itu kurang berkatnya. Karena yang dimaksud dengan berkat ziyadatul khairil ilahi, bertambah-tambah kebaikan Tuhan di dalam sesuatu tersebut. Nggih. Jaka duit berberkat napa? Duit nang tabariakan itu nang berkatnya. Nang tasisa belum tahu. Jaka pakaian nang berberkat nang terpakai di dalam kebaikan atau nang tabariakan di dalam, ya kan, nang tabariakan itu berkatnya. Nggih, nang ngaran waktu berberkat nang waktu nang kita gunakan untuk kebaikan saminina. Insyaallah Tuhan meridai kita, mudah-mudahan lah. Nggih, tinggal mudah-mudahan Tuhan memberi niat ikhlas kita aja lagi. Ya Allah, Mbah, kita dudukkan sini suruhan sidin nggak ada? Suruhan, bilangnya suruhan ridho nggak ada? Ridho. Setiap gawian suruh mengandung ridho. Apakah gawian suruhan itu tadi wajib ataupun sunnat? Ataupun harus? Ridho. Jakanya Tuhan kadar ridho, kadar diperintahnya kita. Nah, yang mempraktekkan itu adalah Nabi kita Muhammad SAW. Nah, jadi kita ingin inilah kenapa jadi dudukan, kenapa jadi belajaran. Sebabnya siapa? Nabi Muhammad nang samene. Sidin memulai bare nang gawian dudukan, belajaran. Sidin memulai, yakanya sidin kada mencontohkan, mungkinlah kita menggawe. Kada wani kita menggawe barang nang kada dicontohkan oleh Rasulullah. Kan gawian sidin dudukan belajaran, berjamaah sembahyang belajaran. Nah, itu tuh gawian sidin itu. Nah jadi kita gawian nang samene hakun aja kita meninggalkan aktivitas kita, kegiatan kita, kesibukan kita. Kita kadang-kadang parut lapar, ayo aja dulu ya Allah. Inggih, ringkasnya mata nang pina asakalat, nang pina mengantuk, ya kan? Kita lawan. Awak nang pina rasa uyuh, kita karasi semata-mata karena melihati Rasulullah. Nah itu karena si batin ini memandang ini gawian Nabi Muhammad. Karena Nabi memulai, inggih, ujar Sayyidina Umar juga, Hajar Aswad, anda tahu hanya batu. Jadi ujar Aswad, siapa mendakan kada batu anda? Hajar Aswad, ujar Sayyidina Umar, unda tahunya ini batu. Artinya hakikatnya memberi manfaat kada, memberi mudarat kada kawa. Cuma karena Nabi Muhammad mencium mikam, maka aku mencium juga. Itu. Jadi karena pandangan Rasulullah, mutabaah kepada Nabi.
Nah jadi kita nang bakal kumpulan sembahyang berjamaah lalu balalajaran karena Rasulullah. Nah apabila karena Rasulullah sudah, ya kah? Nah di situ pasti mengandung ridha Allah, karena Allah mengatakan mayyuti'ir Rasul faqad ata Allah. Siapa maasi lawan kekasihku Nabi Muhammad, menuruti Nabi Muhammad, maka sesungguhnya dia sudah taat kepada Allah. Nah jadi yang kita cari berkatnya, jaka waktu berkatnya, jaka umur berkatnya. Nang umur nang digunakan untuk melaksanakan perintah Allah, meninggalkan larangan Allah, ya lah. Jaka rezeki berkatnya nang mana, nang tak gunakan kepada kebaikan, mau engkau si bini, mau engkau si anak, itu berkat ngarannya. Nang tak tinggal belum tentu, belum tentu. Jadi nang tak gunakan di dalam kebaikan itu berkat ngarannya. Nang belum tak gunakan kada tahu. Begitu banyak bisi tanah sekian, kalau banyak bisi toko sekian, ada tahu nih menyemati pun siapa kada tahu. Jadi nang iyanya itu, nang iyanya, nang tak pakai, nang tak gunakan. Nggih. Maka nang kita berisi di anu ini pakan pacang dia Pak dipertanggungjawabkan nek. Pacang diusut nek. Nggih. Sehingga kita mencariakan dan mendapatkan sampai kau menungkar sesuatu tadi. Zaman dahulu itu sampai tertinggal napa sembahyang, sampai terlambat sembahyang, sampai macam-macam. Hendak mengumpulkan harta nih supaya kau menungkar tanah, supaya kau menungkar ini, supaya banyak bisi asetnya lah. Nah sehingga di waktu bahari-bahari lagi anom barin itu, sehingga kita napa nangaran mencarinya, ya Allah kada tahu di waktu, kada tahu di waktu kita. Selain kada tahu di waktu, kada tahu di kawal, ada juga. Ringkasnya nang penting seorang dapat, jaka ibarat nang orang berabut kaliangan ya lah, biar nang lain tak tinjak kah. Biar nang lain tak beset kah. Kemudian orang nang merabutakan bola tuh ada lah. Biar nang lain tak silahu kah, biar nang lain rabah kah, nang penting seorang dapat. Nah seakan-akan sama itu ibarat nang orang bacari bagawi itu ya Allah. Nggih naudzubillah min dzalik. Kada tahu lagi lawan nang lain-lain. Nggih, nang dalamnya ada tipuan, dalamnya ada dusta urang, dalamnya ada bunguli urang, macam-macam itu. Artinya nang di zaman dahulu tuh ya Allah banyak kita nang suruhan Tuhan terlambat, kadang-kadang kada tegawi demi mengumpulkan harta itu. Mati kita, nah ya harta itu harus mehinyek kita pulang. Diinyiknya pulang kita. Jadi oleh sebab itu ya kah kita ya model hendak bahasa simpun lah sudah ya Allah. Nah ya kan anak tuh ada harta tuh nak lah di sana tuh nah tuh tanah abah anu bah bilanya abah mati kena lah, nah sepertiganya lah nah untuk kena ibarat ikam jual kan apakah segan hasilnya apa, segan kebaikan, segan masjid kah, segan pondok kah, segan apakah. Jadi supaya kita jangan sampai tabung uli, jangan sampai kita lenyap dalam kubur diudaknya oleh si harta tadi. Naudzubillah. Nah jadi kurang berkatnya apabila kita kada ingat. Kenapa? Sebab ya sama ini, apabila kita melakukan sesuatu kada ingat berzikir, kada ingat bismillah, kada ingat alhamdulillah, maka iblis umpat masuk di dalam pekerjaan tersebut. Wa asyrikhum fil amwali wal aulad. Iblis bersyarikat lawan kita, iblis berkongsi lawan kita di dalam kita memperbuat sesuatu tadi. Ya ke berdagang, bercari berusaha,
iblis umpat bakongsinya lawan kita. Maka di ketika kita hendak bersedekah nyamanlah, kada nyaman, kada kawa dikarasinya. Wajah iblis ikam hendak bersedekah beizin lunda dulu. Coba lah, orang di basyarikat lah, arti basyarikat fil amwal dah. Misalnya bakongsi pintangan duit nih, pian misalnya 50 juta, ulun 50 juta. Nah, lalu ujar ulun lon pian kita tukarakan, kita modelakan baju misalnya ya Allah. Nah, jadi pian menunggui, ulun menunggui, atau siapa kena nang di dalam Nah, bolehkah ulun tuh bababari kepada siapapun tanpa beizin pian? Tidak boleh. Pian pun kada boleh bebas bababari kalau kada bepadah ulun. Jadi harus seizin ulun. Karena di situ hukumnya hukum basarikat bakongsi sudah. Nah, jadi mun kongsian kita nih iblis, lalu kita hendak bersedekah, beizin lulinya beriakannya lah. Kada iya nang di sini barat, koler. Nah itu. Karena kita kada ingat. Sama nang kedua dalam Quran wa asyirikum bil amwal. Jadi hendak bersedekah, babari, bawakaf itu enggan. Berat benar. Karena ujar iblis ikam harus beizin lawan aku. Nang kedua itu nang kedua di dalam kita maulah anak, ya kah? Di dalam kita maulah anak, kada ingat nang bismillah Allahumma jannibna syaitan tuh kada ingat kita. Napa membah dagang-dagang modal sabalah. Ada ingat lagi itu. Ada ingat lagi langsung nggih nangaran 12 pas. Napa tendangan apa ngaranya? Ya Allah. Nah, kada ingat di Tuhan maka iblis umpat di situ juga menanam sahamnya. Lalu anak nang jadi wayah-wayah bagus, wayah-wayah kada. Itu. Anak nang jadi tadi wayah-wayah bagus, wayah-wayah kada. Itu. Ya nang ujar abah guru, ya kah? Ibarat kita lah bahubungan lawan bini kala jangan sampai pertama muntung kita kada bebacaan, ya kah? Jangan sampai ini toh. Jangan sampai kada berzikir dulu. Nang kedua, ya kah? Ketika mbah mun pian-pian nih kada ada lagi musuh ya kah? Padahal kalau anak, oh itu. Lah, maksudnya bini kededa misalnya tah. Maka padahal kan anak buah. Jadi Jasidin dalam kitab Risalatul Mawanah ada juga tadi situ ada. Apabila berhubungan laki bini tadi, maka apabila sudah masanya keluar air itu tadi, maka baca di dalam hati kalimat Al-Quran, ayat Al-Quran. Napa bacanya? Huwallazi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Insyaallah anak itu jadi orang baik, orang soleh. Itu. Huwallazi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Kadang-kadang kan ingat lagi nih tuh. Lah. Jadi sampai ke situ pelajaran guru-guru kita tah. Ya Allah supaya jangan sampai syaitan umpat menanam sahamnya. Habis sama anak kita kena macam-macam kelakuannya kena. Wayah-wayah bagus, wayah-wayah pina. Nang nyata-nyata baingat gin kita ya Allah. Kada tahu kena perkembangan inya sesudah lahir, tamakan apakah hanya kena pulang, begaulon siapakah pulang kenahan. Coba padahal waktu nang memproduknya hati-hati banget sudah kita tah imbah lahir. Nah di situ kena
dotnya bedot susu apa nang diminumnya kada tahu campurannya apa kena kada tahu tak perkembangan selanjutnya nih ta. Makanya banyak lagi kita nih pian banyak lagi nang belum tuntung kita nang kutub-kutupan hati ini lawan Tuhan kita ya nang baharap terus. Untunglah orang yang sudah habis umur dengan kalimat la ilaha illallah. Untungnya nih nah. Orang tuh ya kalau walaupun kada jadi guru, walaupun kada jadi imam, walaupun kada jadi Bilal, walaupun kada jadi ya kalau pangulu dan sebagainya, tapi akhir kalam la ilaha illallah untungnya. Itu nang merdeka, itu nang orang nang bahagia, itu orang nang selamat sudah. Kita nih belum lagi kada tahu lagi kita nih, kada tahu lagi kita. Summa qala adapun hukum orang yang baca bismillah wallahu alam bisawab. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal, doakan ulun serumahan, doakan ulun sekeluargaan dan sekampungan ulun, mudah-mudahan selalu diampuni daripada segala dosa, kesalahan zahir dan batin, dan mudah-mudahan kita semua diberinya rahmat yang luas, selamat dunia akhirat, qabul segala hajat, dan mudah-mudahan kita diberinya husnul khatimah, mendapat syafaat Nabi Muhammad SAW. Amin Allahumma amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu